morning, guys. Adap keme kardom, lasi pini abang ne kedundamji alam alun abangke Okanghon Kaso pu. Lasi dun thekthe abangke nai tumang dia pon te no. Nangke alun le pangcheng na. You are my everything, baby, I need you. You are my perfect thing, baby, I love you. You are my everything, baby, I need you. You are my perfect thing, baby, I love you. Jadi damde te do amat si ne thekthe. Nahok le do damdam-e, ne sing nangphan nangdo-e, ning nangkehang nangphan lapu-an. Chongthe chobai pu nangtinri kartang, ahok sakit ranam aseme. Okanghon Kaso nang henlo, ne pharlo. Okanghon Kaso nang henlo, ne kharjonglo. Arjo narlo kangting kathe-ang, ranam angno hirjume ne kehang. Thirap rengrap achethe kelongji aphan, pirthe nongno pu nangpachethang nang. Jut un-e akanghon dothiplo. Lasi pini an abangke la-an lo neli lun ington ingkoklo. Jongsi chokche des time di neliphan nangdia pon te no, comment section nangthan pon te no. Neli abang track abang kelong-ik alam mati di, mane just kelun mane ne sui jumesen ma junodak ma pijal hedi. Jumesen pute like, comment, subscribe no, lapen neli account tame Akash Tokbi Vlogs pu do YouTube channel ta do, lapen Facebook page tame do Akash Tokbi pu, Instagram tame do Akash Tokbi Vlogs lo. La tinta along tame neli abang ke upload pon, isi junodak tame nangtum kanghon pen. Tata.